Kembali lagi dengan Mr. Sebu di Mr. Reading Mind. Bintang tamu di sebelah kiri saya, perkenalkan dulu. Halo semuanya, kenalin nama aku Luna Tiara. Luna Tiara, cantik ya? Oke. Sebelum kita lanjut ke hipnotis, saya akan memberikan sesuatu ya, sulap kartu, oke? Oke, sedia ya? Nih. Ada kartu nih. Ambil salah satu kartu ya. Ya. Udah. Masukin. Nanti kartu kamu akan terbalik. Ya. Ya. Lihat. Ini bukan. Bukan kartunya, bukan. Ya. Salahnya. Ini angka 5. Ya. Ya. Dihitungan di sini. Kartu ini coba hitung nanti ya. Ini 5. 1 2 3 4. Ini 5 ya. Benar kan tuh? Benar. Ya. Benar kan? Benar. 7 kritis. Dan kalau kamu nih, kehidupan kamu atau dari sekarang sampai selanjutnya 2025, mudah-mudahan kamu mendapatkan kebahagiaan ya. Kalau mendapatkan kebahagiaan nanti misalnya raja 4 kartu, misalkan as 4 kartu, atau 9 keriting semuanya, oke? Coba lihat apakah keberuntungan kamu ada di sini. Oke? Oke. Ya. Mudah-mudahan di tahun ini dan ke depan kamu mendapatkan kebahagiaan. Beruntung, oke? Amin. Siap. Mr. Sewu, take magic with hypnotize. Mr. Sewu, panjang rambut kondom bikin tak berdaya. Mr. Sewu, take magic with hypnotize. Mr. Sewu, panjang rambut kondom bikin tak berdaya. Terus ikuti arah jari saya. Ikuti arah jari saya. Ikuti pelan-pelan. Tarik nafas. Keluarkan dari mulut, tarik nafas. Tarik nafas lagi, tidur.
akan merasakan 1000 kali nyaman. 4. Senyaman-nyamannya. 3. 1000 kali lebih nyaman. 2. Senyaman-nyamannya, relaksasi senyaman-nyamannya. 1. Lebih nyaman lagi. Setiap kali saya sentuh, kamu akan masuk ke alam bawah sadar kamu. Hitungan mundur dari 3 sampai 1. Kamu masuk ke bawah alam sadar. 3. Masuk ke bawah alam sadar. 2. Lebih masuk lagi ke bawah alam sadar. 1. Kamu akan masuk ke bawah alam sadar. Setiap jentikan saya, dengarkan sugesti saya. Kamu akan merasakan lapar. Ekspresikan diri kamu, wajah kamu, tapi malu untuk mengungkapkan. Kamu akan merasakan lapar. Setiap jentikan dari saya, kamu akan merasakan lebih. Ekspresikan dirimu lapar, tapi malu untuk mengungkapkan. 3, 2, 1, lapar. Bangun. Oke. Siapa nama tadi? Muna. Apa yang dirasakan? Lapar. Hasil lapar. Ekspresikan gimana lapar kamu. Itu aja. Lapar. Sekarang kamu lapar. Malu nggak lapar? Lapar. Lapar. Belum makan ya? Belum. Nanti ya makan ya. Setiap kali jentikan saya lebih lapar lagi, lebih melilit perutnya ya, melilit lagi laparnya, melilit lagi lapar. Terasa lapar banget, lapar banget. Oke ya. Ya. Sekarang tutup mata lagi. Kamu laparnya sudah hilang. Dengarkan sugesti dari saya. Kamu akan merasa tidur lebih nyenyak. Tidur lebih nyenyak lagi. Dan kamu akan ngorok ini. Lebih nyenyak lagi. Lebih nyaman lagi. Lebih lelap. Sampai ke alam mimpi. Tidur kamu akan merasakan lelah tiada bandingnya. Suaranya lebih keras lagi ngoroknya.
Tidur kamu lebih lelap, lebih ngorok, lebih ngorok. Keras ngoroknya, lebih keras lagi bunyi korokannya. Tidur kamu lebih lelap, lebih nyaman. Dan setiap jentikan bunyi ini kamu akan merasakan ngoroknya lebih keras lagi, lebih keras lagi. 3, 2, 1, lebih keras lagi. Tiga, 2, 1, lebih keras lagi. 3, 2, 1, lebih keras lagi. Dan kamu akan terbangun sesudah tidur lelap kamu. Dan tetap suara ngorok kamu akan lebih keras. Saya jentikan jari tangan saya dan kamu terbangun, tapi suara ngorok kamu masih keras. 3, 2, 1. Coba kamera deketin. Ngorok ya? Oke, siapa nama kamu? Luna. Oke. Nah, kembali lagi sini ya. Dan akan merasakan tidur lagi. Nyaman. Senyaman-nyamannya. Ngoroknya sudah hilang, tidurnya sudah bangun. Nah, sekarang dengarkan lagi sugesti dari saya. Bahwa kamu bukan cewek, tapi cowok. Bahwa kamu bukan cewek, tapi cowok. Dengarkan sugesti saya sekali lagi. Kamu bukan cewek, tapi cowok. Dalam hitungan 5. Mundur 1, tapi kamu bukan cewek, tapi cowok. Oke, 5. Kamu bukan cewek, tapi cowok. 4. Sepenuhnya. Badan kamu menjadi seorang cowok. 3. Kamu cowok. 2. Kamu cowok. Dan 1, setiap jentikan di saya, kamu bangun dan berubah menjadi seutuhnya cowok. Kamu cowok? Cowok kamu? Berarti sama ya sama dengan kita, cowok, oke? Bukan cewek, bukan? Bukan. Tapi cowok. Asli kamu cowok. Cowok. Lihat, bisa dilihat ya, ini bisa dilihat ya. Bisa? Cowok. Cowok. Bukan cewek kan? Bukan. Bukan cewek tapi cowok. Bedanya cowok sama cewek emang? Bedanya gimana bedanya? Bisa membedakan cewek sama cowok itu apa? Bedanya apa? Beda kelaminnya. Beda kelaminnya. Kalau cewek itu apa? Mr. V ya? Ya. Kalau cowok Mr. F. Ya. Beneran serius kamu cowok ya? Beneran? Oke. Bisa nggak bisa diperiksa, nggak bisa diraba atau gimana? Sama kamu gitu. Enggak. Tapi intip. Enggak. Bener kamu cowok? Bener. Coba ini. Cowok. Cowok. Cowok.
Luna bukan cewek tapi cowok, oke? Sekarang Luna itu menjadi cowok, bukan cewek. Oke. Sekarang ini ya, tidur lagi ya. Bisa berdiri? Bisa. Bisa. Oke. Ini seorang cowok, bukan seorang cewek. Ya, nama kamu bukan Luna, ya, bukan Luna. Tapi saya akan kasih nama nih, ini ya, kasih nama U J A N G, berarti Ujang ya. Namanya menjadi Ujang ya. Ujang, oke ya. Nama kamu menjadi Ujang. Ya. Bukan Luna tuh. Karena bukan cowok ya. Ya. Oke. Oke. Ujang. Duduk lagi Ujang. Duduk lagi Ujang ya. Ujang masih sekolah. Masih kelas berapa? 11. Kelas 11. Di mana sekolahnya? Kartika. Kartika ini. Ujang. Lihat. Mr. Sewu, break magic with hypnotize. Mr. Sewu, ubah panjang rambut kondom bikin tak berdaya. Mr. Sewu, break magic with hypnotize. Mr. Sewu, ubah panjang rambut kondom bikin tak berdaya. Kita berdaya. Bila siap ya. Apa tadi nih warna yang biru ya. Bayangin semuanya biru, semuanya biru. Dan sudah selesai dalam hitungan 3 ketika 3 sampai 1 terbangun menjadi robot. Ketika hitungan 1 kamu terbangun menjadi robot. Ketika terbangun hitungan 3 menjadi robot. Ketika saya sentuh kosongan memori kamu, ketika saya sentuh kosongan memori kamu, ketika saya sentuh kosongan memori kamu, kamu bukan Dila tapi robot. Kamu bukan Dila tapi robot. Kamu bukan Dila tapi robot. Semakin kuat berdirinya, semakin kuat. Saya akan masukkan memori baru. Masukin semua ke memori musiknya, gayanya. Dengar musik ini, kamu dengar seperti ini. Setiap dengar musik ini kamu bergaya seperti ini. Setiap mendengar musik ini kamu bergaya seperti ini. Masukin gayanya masuk ke dalam memori, simpan di dalam. Baby come here, ayo sayang singing main sama aku, singing main dua-duaan saja. Kruk, mau saya
body kini sudah seksi, pakai penting kok nggak turn on. Andre booking berdua, karaoke berdua, pakai baju just playing my naughty naughty ya. Just baby more, just just baby more, just ya di dalam boleh. Asik. Enjoy. Hey, jangan raba-raba paha. Hey, jangan pegang-pegang dada. Hey, jangan jauh lupa. Nah itu baru boleh. Hey, jangan raba-raba paha. Hey, jangan pegang-pegang dada. Hey, jangan jauh letak. Nah itu baru boleh. Perkenalkan Mr. Badai pakai layon pin mirip tasbih tapi itu pendulum, bukan buat nyetrum di kolom. Sudah apa belum, tapi untuk membuat suya tidur pendulum. Ada juga Mr. Sewu, rambut gondrong bukan grandong, bukan pula tukang potong tapi suka menolong. Walaupun tanah seram, jago hipnotis, terlihat sadis, tak tepis, menipis, terkikis, pakai kartu dia elementalis, siap-siap para model untuk dihipnotis. Mr. Abi ganteng, tinggi, jangkis, pakai glasses, siap menyajikan hiburan sistem hipnotis. Ditambah lagi Mr. Sony yang suka dipanggil papi, suka krecok pikirannya menuai enterprise. Mr. Reading Mind, I am Mr. Normal.